bana kildisin kaldı aldımdan solgunda oturup bir türlü uyk. Üstünde jaŋa kiygini şitildik көлік мінгені аузында толған алтынды сияқты мықты жүргені ой. Таныстан ескі сұрадым отбасын қашан құрадым түсінмей тұрмын неліктен көргенде мені сұрландым. Алғашқы бала сүйгенде қызықты болды күлгенде Құдайым көпке көрді мені мен шайтан түртті ме Әкелік барыз ойда жоқ айналып басым көңілі тоқ Бәрінде тастап біреуге үйленіп кеттім құрысын Үйленіп кеттім құрысын Жақсы болғанымен жүремін күнде ойлаумен сағынып балар шағамдай Амалсыз жүрмін сорлаумен Амалсыз жүрмін сорлаумен Деп мұны шағып зарлады Танысым тынбай сарынады Асығыс тездеп кетуге әрекет жасап қамданды ой Қалдым сөзімді құрысын мұндай танысын Қапалық келіп ойыма Қаламды алып қолыма Түнімен ілмей көзімді жазуға ойды тұрыстым Ұлдар мен қыздың бағы үшін Тыңдашы соны танысын Тыңдашы соны Құртып бала шағанды, жетімді етіп сарлатып, жарыңды жесір сорлатып, қалайша бақыт табасың. Қалайша бақыт табасың. Көз жасы жарадың бұлағын, ұлқыздың жасы жылаған, Өңінен сені ұрмайма жүрмін деп еркінден аман Өзің шекетіп шалқайған Таптым ау деп бір жарасын Біреудің жөндеп жатағын Өзгенің бағып баласын Қандай бір опа табасын Қандай бір опа табасын Жолдан жетімдік зарын таттырмай Жесірлік сорын тарттырмай Қолыңда әлі күш барада Кешікпей тұрып ойланда Есіңді жиіп бұл бел Үйіңе тездеп қайтып кел Үйіңе тездеп қайтып кел Демекші еді
тартысқа, баланың жанын жаралап қалдырып кеткен тартысқа. Өзінің қамын ойлаған, танысым болды оңбаған, әйелге бала тұрақсыз қарамай кеткен опасыз. Қарамай кеткен опасыз. Жаны кем өліп жасамынан, өскенше талай жасығым, жетімді көрсем жылаған еріксіз көзге жасалам. Баланы жетім қалдырған оңбайды әке жасынан, болмаса екен өмірде осындай әке антұрған. Баланы жетім қалдырған оңбайды әке жасынан, болмаса екен өмірде осындай әке антұрған. Осындай әке.